Hello, Helen Francis ydw I. Rydw I'n ymwaenydd y Parth Mathemateg a Gwyddoniaeth yn CBAC. Bydd y clyfwyniad hwn yn rhoi trosolwg o gyffrus TGAU Gwyddoniaeth newydd yng Nghymru. Byddwch yn cael gwybod am nodweddion achweddol y cymwysterau newydd sydd yn y gyffres, gan gynnwys crynodebau o'r asesu gwaith ymarferol, amcanion asesu, mathau o cwestiynau ac adnoddau. Y cymwysterau sy'n rhan o gyffres hon yw TGAU Bioleg Cemeg Ffiseg, TGAU Gwyddoniaeth Dwyradd, TGAU Gwyddoniaeth Cymhwysol Dwyradd, TGAU Gwyddoniaeth Cymhwysol Gradd Unigol. Bydd angen I bob dysgwydd ddilyn un o'r pedwar llwybr hwn. Dyma'r unig cymwysterau a fydd yn cyfrig tuag at ddwy elfyn wyddoniaeth y sgôr pwyntiau wedi llapio newydd i'w adrodd o 2018. Os yw dysgwyr yn dewis astudio gwyddoniaeth driffleg, hynny yw TGAU Bioleg Cemeg Ffiseg, bydd hyn cyfwerth y thri cymhwyster TGAU a bydd angen I ddysgwyr astudio pob un o tri ffwnc. Mae TGAU Gwyddoniaeth Dwyradd a'r TGAU Gwyddoniaeth Cymhwysol Dwyradd gyfwerth y dau cymhwyster TGAU. Mae TGAU Gwyddoniaeth Cymhwysol Gradd Unigol gyfwerth ag un cymhwyster TGAU. Bydd dysgwyr sy'n dilyn y cymhwyster hwn ond yn gallu cwblhau un o'r elfennau gwyddoniaeth yn unig yn y mesurau perfformiad. Cymhwyster arall sydd ar gael I ddysgwyr yw tystysgrif lefel mynediad mewn gwyddoniaeth sydd wedi diwygio. Ni fydd yn cyffred tuag at ddwy elfyn wyddoniaeth y sgôr pwyntiau wedi llapio newydd i'w adrodd o 2018. Mae'r holl fanylebau a'r deunyddiau asesu enghreifftiol ar gael ar y wefan. Nodweddion allweddol o cymwysterau newydd. Maint yn cymwysterau ar unig. Mae'r unedau'n cyfrannu at un cymhwyster yn unig. Ac nid oes modd iddynt cyfrannu at fwy nag yn cymhwyster. Cymwysterau ar unig, papurau a haini, sylfaenol ac uwch, fel ag y maint ar hyn o bryd. Ni fydd cyfle I sefyll arholiadau ym mis Ionawr. Fodd bynnag, bydd cyfle I sefyll arholiadau hanner ffordd drwy'r cymwysterau enghraifft cyfres ar haf ar diwedd blwyddyn deg. Mae cynnwys tebyg a ddechrau cymwysterau fel bod modd symud o'r un i'r llath yn ystod y tymor y ddysgu cyntaf. Mae poesoli lleiaf am asesu sgiliau mathemategol sy'n amrywio ar draws y meysydd pwnc gwahanol. Rhaid i'r dysgwyr gwblhau gwaith ymarferol penodol. Mae'r asesiad dan reolaeth 25% wedi ddisodli gan asainiad ymarferol 10% y fydd yn cael ei facio gan CBAC. Bydd sgiliau ymarferol hefyd yn cael eu hasesu yn yr arholiadau ysgrifenedig. Bydd cwestiynau an asawdd am atebion estynedig yn ymddangos y fydd yn asesu gallu dysgwyr I lunio am atebion mewn modd resymegol a ddrefnus. Bydd cwestiynau llethrenedd gwyddonol ar yr PISA yn ymddangos yn yr arholiadau ysgrifenedig. Bydd asesiad seiliedig ar dasgau 20% yn y cymwysterau gwyddoniaeth cymhwysol y fydd yn cael ei facio gan CBAC. Mae cynllun bob testun yn y manylebau newydd yn debyg. Bwriad ar y waniad cynlunol ynghyd a chynnwys y pwncau hun yw darparu cymorth o safbwnt a ddysgu pob testun. Mae adran ar weithio'n wyddynol sy'n nodi'r sgiliau ymarferol y gellir ei datblygu yn y testun.
Mae adran ar sgiliau mathemategol sy'n nodi'r sgiliau mathemategol sy'n ymddangos yn y testun. Lle bôn briodol, mae gwaith ymaferol penodol hefyd wedi restru ar ddiwedd testun. Mae tair uned yn y cymwysterau tygau bioleg, cemeg a ffisig cybac newydd. Arholiadau ysgrifenedig yw ddwy uned gyntaf sydd werth 45% o bob cymhwyster. Mae 80 mac ar gael am bob uned ac mae'r arholiadau para am 1 awr 45 munud. Mae amser i ddarllen cwestiynau addysg PISA yn gynwysedig yn yr amser asesu. Asesiad ymaferol yw'r drydydd uned sydd werth 10% o'r cymhwyster. Mae 7 uned yn y cymhwyster tygau gwyddoniaeth dwyradd cybac newydd. Ac aithrio uned 7 yr asesiad ymaferol, mae pob uned yn arholiad ysgrifenedig sydd werth 15% o cymhwyster yr un. Mae 60 mac ar gael am bob uned ac mae arholiadau para am 1 awr 15 munud. Unedau 1 i 3 yw cynnwys y pwnc ymlwyddyn 10 ar gyfer bioleg, cemeg a ffiseg ac unedau 4 i 6 yw cynnwys y pwnc ymlwyddyn 11 ar gyfer bioleg, cemeg a ffiseg. Mae uned 7 yr asesiad ymaferol werth 10% o'r cymhwyster. Mae cynnwys sy'n gorgyffwrdd rhwng y cymhwyster tygau gwyddoniaeth dwyradd a'r cymhwysterau tygau bioleg cemeg ffisig. Er enghraifft, mae holl cynnwys uned 1, bioleg 1, yn y tygau gwyddoniaeth dwyradd hefyd yn ymddangos yn uned 1 y cymhwyster tygau bioleg. Mae'r un peth yn wir am y cymhwysterau cemeg a ffisig hefyd. Mae 5 uned yn y cymhwyster tygau gwyddoniaeth cymhwysol dwyradd cybac newydd. Arholiadau ysgrifenedig yw'r tair uned gyntaf. Mae unedau 1 a 2 werth 22.5% yr un, ac mae uned 3 werth 25% o cymhwyster. Mae 75 mac ar gael am bob uned ac mae'r arholiadau'n para am 1 awr 30 munud. Asesiad seiliedig ar dasgau yw uned 4 sydd werth 20% o cymhwyster ac asesiad ymaferol yw uned 5 sydd werth 10% o cymhwyster. Mae cynnwys yn uned 1 y cymhwyster hwn yn gorgyffwrdd ar gynnwys ar ddechrau pob un o'r unedau cyntaf yn y cymhwysterau tygau, bioleg, cemeg a ffiseg. Yn ogystal â'r cynnwys a ddechrau unedau 1 i 3 yn y cymhwyster gwyddoniaeth dwyradd. Mae 4 uned ar gael yn y cymhwyster tygau gwyddoniaeth cymhwysol gradd unigol, cybac newydd. Arholiadau ysgrifenedig yw 2 uned cyntaf. Mae 75 mac ar gael am bob uned ac mae arholiadau para am 1 awr 30 munud. Asesiad seiliedig ar dasgau yw uned 3 sydd werth 20% o cymhwyster ac asesiad ymaferol yw uned 4 sydd werth 10% o cymhwyster. Mae tair uned yn y tysysgrif lefel mynediad mewn gwyddoniaeth. Arholiad ysgrifenedig yw uned 1 a gaiff ei facio gan cybac. Mae'r uned werth 25% o'r cymhwyster ac mae'r arholiad yn para am 1 awr. Mae uned 2 yn cynnwys 4 prawdd diwydd uned sy'n para am 30 munud. Mae'r profiwm werth 60% o cymhwyster y byddant yn cael ei macio gan y ganolfan. Bydd y profion yn newid bob blwyddyn. Asesiad ymaferol yw uned 3. Mae uned hon werth 15% o cymhwyster y bydd yr asesiadau hyn hefyd yn cael eu marcio gan y ganolfan. Bydd yr asesiadau yn newid bob blwyddyn. Mae cynnwys tystysgrif lefel mynediad gwyddoniaeth yn iset o'r cynnwys tygau gwyddoniaeth cymhwysol gradd unigol, felly mae'n posib addysgu ddau cymhwyster ar y cyd.
Ymlaen I drafod cofestri. Bydd rhai unedau ar gael am y tro cyntaf yng Nghyfres Haf 2017. Mae crynodebau'r asesu yn dweud bod gan yr unedau hyn cyfle asesu posib yng Nghyfres ar Haf a ddiwedd blwyddyn 10. Mae haenau cymysg yn cael eu caniatau. Bydd bob uned ar gael yng Nghyfres Haf 2018. Bydd y cymwysterau yn cael eu defannu am y tro cyntaf yn Haf 2018. Rhaid cymryd o leiaf 40% o'r asesiad ar ddiwedd y cwrs er mwyn bodloni gofyn am asesiad tefynol. Gall yr ymgeiswyr ailsefych pob uned unwaith yn unig cyn eu hardystio a'r cynluniad gorau fydd yn cyffriff. Mae pob un o manylebau yn unedol felly bydd y raddau UMS yn cael eu defnyddio. Bydd canlyniadau unedau unigol yn cael eu hadrodd ar y raddfa UMS. Er mwyn dyfannu radd gyffredinol dyfynol, bydd y marciau un ffyrth a nilloed am bob uned yn cael eu hadio at ei gilydd a bydd y radd yn cael eu dyfannu yn seledig ar y cyfanswm hwn. Bydd y cymysterau tygau bioleg cemig ffiseg a'r cymyster Gwyddoniaeth Cymhwysol Gradd Unigol yn cael eu hadrodd ar raddfa 8 pwnc o A seren I G. Bydd y Cymhwyster Gwyddoniaeth 2 radd yn ogystal â'r Cymhwyster Gwyddoniaeth Cymhwysol 2 radd yn cael eu hadrodd ar raddfa 15 pwnt. Mae slaid hwn yn crynoi raddfa 15 pwnt ac yn dangos sut mae'r cyfanswm UMS yn cael eu gymhwysio at y dyfyniadau pwnc gwahanol. Datblygwyd y fanylebau newydd mwyn galluogi I waith ymaferol fod yn rhan greiddiol o addysgu y dysgu'r pwnc dan sylw. Beth yw'r asesiad ymaferol? Bydd ar gael yn hanner cyntaf tymor y gwanwyn bob blwyddyn, hynny yw Ionawr I Chwefro. Bydd yn cynnwys tasgau a fydd yn newid bob blwyddyn. Mae'r asesiad hwn yn ddi-hain. Mae dwy adran I bob tasg. Mae adran A yn ymwneud â chael canlyniadau. Mae adran B yn ymwneud â dadansoffi a gwerthwsio canlyniadau. Bydd rhaid I ymgeiswyr sy'n astudio'r cymwysterau tygau bioleg, cemeg, ffiseg, a Cymhwyster Gwyddoniaeth Cymhwysol Gradd Unigol gyflwyno un dasg ymaferol. Bydd rhaid I ymgeiswyr sy'n astudio Gwyddoniaeth 2 radd a Gwyddoniaeth Cymhwysol 2 radd gyflwyno dwy dasg. Beth yw'r asesiad seiliedig ar dasgau? Bydd ar gael yn ystod ail hanner tymor yr hadref bob blwyddyn, hynny yw tacwedd I ragfyr. Mae'r asesiad hwn mewn haenau. Bydd dewis o ddau becyn ar gael bob blwyddyn. Bydd y dewisiadau yn newid bob blwyddyn a bydd angen I ddysgwyr cyflwyno un pecyn. Mae slaid hon yn restru'r amcanion asesu a gyfydd pob un o cymwysterau tygau yn y cyffres. Mae slaid hon yn restru'r poesoli'r amcanio asesu ar gyfer bob un o'r cymwysterau tygau yn y cyffres. Bydd sawl math gwahanol o gwestiwn yn ymddangos yn yr asesiadau. Cwestiynau atebion byr ac atebion estynedig. Cwestiynau ymateb I ddata. Cwestiynau ansawdd ymatebion estynedig. Bydd y cwestiynau hyn yn hawdd eu hadnabod y bydd gwybodaeth amdanynt a glawr blaen y papur arholiad. Bydd 6 mark ar gael am bob cwestiwn. Bydd un o cwestiynau hyn ar bob papur ym mhob haen. Cwestiynau cynnwys y sgiliau gweithio'n wyddonol o atodiad A. Cwestiynau cynnwys y sgiliau mathemategol o atodiad B. Cwestiynau ar dull PISA.
Mae nifer o adnoddau eisoes ar gael, neu i'w dyparu. Er mwyn cefnogi a ddysgu'r cyfres TGAU Gwyddoniaeth Newydd. Yn rhan o adnoddau hyn mae cantlawiau ryngweithiol i athrawon, cronfa ddata papurau arholiad, a chantlawiau a datalygu a gwerslyfrau wedi diweddharu. Mae tafflenni arweiniad i'r athro, technegydd, hefyd ar gael ar gyfer bob un o tasgau ymarferol penodol. Bydd tafflenni gwaith i'r disglybion hefyd ar gael. Rydym yn anfon bwletinau e-bost yn aml at athrawon sy'n cynnwys wybodaeth pwysig yn ogystal ag eitemau newyddion. Gallwch danysgrifio i bwletinau hyn ar didalen we TGAU Gwyddoniaeth CBAC. Yn olaf, mae llawer o wefannau y gallwch chi ymweld â nhw. Os oes gennych unrhyw cwestiynau ynglyn â gyffres TGAU Gwyddoniaeth Newydd, rhowch wybod i ni. Diolch yn fawr am wrando.